Chiamate chinyinge nigo chigendererete goakwa nomochando bwe chinda anene chiamate chitari kwenyara korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North. Ekio nigo kiaireire Abasamaria abaya inse y'omoroberio o Joshua Nyarenchi Foundation gochakia omoroberio bw'okobakonya chiamate echio ase okobaiya chinda naboigo kobabwatukera obokonyi bw'ebinto ao ao buna chimatress chi'okorara naboigo amaranketi. Nigo abamenyi abwo babere bakonyora obokonyi obwo bagokeire egetambukero ekio Na kogania abanto bande b'oboko boko gose bw'omoyo bw'ogokonya, ba babe bagwesokia na kobakonya, erio nabarabwo babe bakwegendereria buya. Omoriki oito Tipo Nasanya noroboti orwo. Ogosiirwa kw'abanto abagotu ngati y'ebinto ekiombe gia Joshua Nyarenchi Foundation baete ribaga ritang'ani erio gokonya abanyakenyoro Gati y'abamenyi b'ebunge ya Kitutu Chache North, abwe bare nomochando bwe chinda nigo batarirwe n'Abasamaria abaya na kobwatokerwa obokonyi. Nkorwa ase ekeombe ekemo gekorokwa ng'a Joshua Nyarenchi Foundation, ekeombe eke nigo kegokonya abanto baria bare ba nse batari kwenyara. Rero twacha ase ekenyoro eke gia Sikonge, twacha iga iga twamoaka riogo twamosibia, twamoaka eriogo twabwate, naende twamoretera shopping, twasamba ebinto abwate nyomba ebibe, ebibe abwate chinda. Twamoretera emattress, twamoretera oborangeti, twamoretera ne chindagera akoratumia ase amatuko atari make, egere ache abere chinguru, nere ache anyare koba gakwenda gakwerigeria. Naende ekero twabarusia chinda ntwatema kobaa ebikoroto, cause ekero kwarusirie omonto chinda agochia gotacha inse, nonye na obonyangi bokomobeta. Gokwana nomotureti bw'ekenyoro kia Karisebe amo neamate yaye nigo bagokera omoroberi oyo na koiraneria ng'a mbuya mono ase okoinyorwa kw'abanto batari kwenyara. Ase amarieta nkorokwa Jackson Maoya, inche nomotureti bw'ekenyoro eke gia Karisebe, aa Nsikonge sub-location. Na naba nkonya goeta amaye emechie ime ase ngokora egasi, nkanyora omong'ina orende chinda chimoriete eng'encho eye buna moroche. Oye ne chindechi amatuko, ntebe nonye ekero ngocha iga nanya bono nanyorete are ne chindechi, natemete koramoiyia ekero mama omwabo are moyo agantebia moiyie chinda ngatema koramoiyia lakini nchiri koera. Bono obeire okomenya iga iga, tanyorete bwoye agende, tanyorete mwana, bono yaikire mpaka bono chindechi chiabeire oborwaire ase are. Natebire mbuya mono ase eng'encho mwachire mwamokonyire ndoche mwamoire omoito, mwamoire oborangeti, chisabuni mwamoire, amafuta mwamoire, at least kera egento mwamoire. Bono igo ndake ng'a mbuya mono, tiga Nyasaye ae oyo bwe efoundation ye chinguru, naende amoe na omoyo oyo igaa achakire iga, agenderere gokonya abande takonya oyio bweka, korende akonye na abande boigo. Chingaki echio echio mbaborie abanto kero kende bebisete ase chinyomba ase engencho y'omochando bwe chinda, banyare gwesokia, erio banyare konyora obokonyi. Marani kesesi chinda nchiroo, but neri abanto bakoba bakobiswa baria bare affected, bono ebakobiswa but rende rero ntwanyara gotara. Onde okabisete mwana onde gose mogaka onde gose mong'ina onde, nere osoke arabwo egere risirika eri buna eri ribakonye. Ekeombe eke gia Joshua Nyarenchi Foundation nigo bakobwatoka obokoreri gochia ase abanainchi bwa bosa batari goakanera erio gosiira chinka chintaka anene abagotu. Iga tore chihealth worker, etogokora egento tokorwa ng'a charity work, ntori goakanwa, egento keria twachagete korwa chinkoro chiaito, some of us tore chicollege we used to volunteer gokora egasi eye. Bono ekero twasoka isiko, togachaka oyo otochagete efoundation eye, obeire gagosupport abanto aba, but it's something kerwete enkoro, togokonya aba abanto baito ase ebinyoro fully. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North egotoka ime y'ecounty ya Kisii erieta riane Dipon Asanya.